Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Jelas boleh dengar suara saya? Boleh. Lisa. Jelas ya, jelas. Okey, boleh. Assalamualaikum dan selamat malam. Boleh dengar suara saya? Boleh sir, Boleh, sir. Boleh. Okey. Kita mula sambil-sambil tunggu kawan-kawan yang lain masuk. Kita mulakan dengan bacaan umum kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Okey terima kasih semua kerana dapat bersama-sama pada malam ini secara online lah. Okey, sebab saya ada dapat maklumat ada lagi kawan-kawan yang belum sampai daripada kampung dan sebagainya, ada masalah-masalah yang tertentu. Jadi kita cuba buat online lah pada malam ni. Kemudian sebenarnya pada minggu lepas semester break ni kelas akan diambil oleh Encik Suizas, tapi oleh kerana dalam masa 2-3 minggu ni beliau ada urusan di luar berkaitan dengan kerja juga, jadi saya gantilah dulu. Dan dalam planning kita, insya-Allah pada minggu depan kita akan ada kita akan buat test, sebab test kita satu je. Jadi kita akan buat dalam minggu depan waktu kelas lah. So jadi saya harap tak ada masalah, semua boleh hadir, insya-Allah. Okey, tempat test kita adalah di Dewan kita lah sebab nak cari tempat lain memang susah sangat sekarang ni sebab tempat banyak dah penuh kan. Okey, jadi pada malam ini saya akan sikit sebanyak menceritakan ataupun akan bagi info-info berkaitan dengan test kita. Apa soalan-soalan yang akan ditanyakan lah, soalan saya yang buat, insya-Allah. Jadi kita akan mula daripada bab 1, 2, 3, 4 sampai kepada memory management. Jadi sekejap lagi kita akan tengok apa yang saya akan cuba buka bab 1, bab 2, bab 3 kan, untuk kamu lebih fokus lah. Okey, pada malam ini saya nak go through satu lagi tajuk yang sepatutnya kita habis sebelum semester break itu. Pada malam ni kita cuba habiskan dan akan ada juga 1-2 soalan ataupun soalan-soalan yang berkaitan dengan memory management dalam test kita ni, insya-Allah. Baik, okey. Kita akan tengok berkaitan dengan memory management ataupun pengurusan ingatan ataupun memory. Jadi memory ni adalah salah satu resources ataupun resource yang ada dalam komputer sistem kita. Salah satu resource yang sangat penting juga. So jadi tanpa memory ni sistem komputer tidak akan dapat berjalan tidak akan dapat berjalan ataupun berfungsi kerana tidak ada ruang untuk kalau kita tengok dari segi kita punya OS dan juga application program memerlukan memory ataupun tempat untuk mereka bekerja ataupun berfungsi. Jadi memory ini adalah salah satu tempat yang diperlukan ataupun salah satu resource yang diperlukan untuk membolehkan kita punya operating system dan juga application program berfungsi dengan baik, seterusnya mencapai hasrat ataupun mencapai apa yang diperlukan oleh kita as a user, memudahkan kerja-kerja kita lah. Okay, so itu function utama memory. Dan memory kalau kita tengok di sini refers to the storage needed by the kernel, the other components of the operating system and the user programs. In a multi-processing, multi-user system, the structure of the memory is quite complex. Efficient memory management is very critical for good performance of the entire system. In this discussion, we will study memory management policies, techniques, and their implementation. Okey kalau kita tengok dalam pengenalan ini, memory ini adalah storage ataupun tempat simpanan. Salah satunya yang paling utama adalah kernel. Kernel
merupakan main ataupun core kepada operating system kita. Jadi apabila kita punya ROM ataupun read only memory dah settle dia punya kerja, which is a boot program, booting program dah settle, so booting program akan pass to operating system. So apa yang akan berfungsi terlebih dahulu adalah kernel. So kernel ini akan dibawa masuk daripada hard disk, daripada SSD dan sebagainya, dibawa masuk ke dalam kita punya main memory ataupun RAM, random access memory. So kernel ni akan diletakkan dalam random access memory ataupun RAM untuk dia berfungsi. So that daripada situ barulah program-program lain ataupun user programs lah yang kita kenali sebagai application program akan boleh dilaksanakan. Contoh Microsoft Word, word processing ataupun web browser dan sebagainya, semuanya dapat berfungsi dan semuanya memerlukan RAM, random access memory untuk berfungsi. So kalau dalam sistem multi-processing, multi-user system, the complex structure of the memory is quite complex. So jadi dalam sistem-sistem yang macam ni memerlukan satu structure memory yang baik untuk membolehkan sistem kita berfungsi dengan baik dan mempunyai performance yang baik lah. So kalau kita pun dapat lihat kalau kita punya memory ada masalah, tak cukup dan sebagainya, akan memberikan kesan kepada performance kita punya sistem. Macam kita nak running virtual machine dan sebagainya, kalau memory kita kurang, so kita nampak dia ada lagging, dia ada loading slow dan sebagainya. So itu adalah important, betapa pentingnya kita punya memory. Okay, topic for discussion, memory management requirements, memory management techniques. Okay, so jadi memory management ataupun pengurusan memory, pengurusan ingatan ni sangat penting lah dalam computer system. So dia ada requirement dia ada techniques dia, and then the related issue, relocation, loading and linking. Dalam memory ni ada relocation, dia ada loading and linking, and then kita tengok dia ada istilah virtual memory, principle of locality, paging, segmentation, page replacement policies, and then example NT and system V. So ini semua adalah related subtopik yang ada dalam bab memory management ini. Okay, memory management requirements, relocation, apa yang disebut relocation. Okay, ini adalah requirements, keperluan dalam pengurusan memory. Okay, pertama sekali relocation, branch addresses and data references within a program memory space. User address space have to be translated into reference in the memory range a program is loaded into. So jadi kalau kita tengok nanti ada dia punya satu lagi nota yang saya masukkan dalam kita punya Telegram tadi, boleh tengok. So kalau kita tengok dalam diagram ni, dia ada basic memory management and then organization of the memory. Okay, ni an operating system with one user process. So dalam memory management ni, bagaimana authors ataupun orang yang mengeluarkan ataupun memberikan teori berkaitan dengan memory management ni, so dapat diceritakan ataupun dapat digambarkan dalam bentuk kotak-kotak macam ni lah. Okay, so kita ada operating system in RAM. So kalau dekat tengok bahagian A ni, kita ada operating system, kita ada user program. So operating system ni adalah kita punya OS lah yang menjalankan the whole system, yang mengawal the whole system. And then besides dia ada juga user program, which is the application program yang kita run in order to fulfill ataupun in order to manage ataupun to do our job lah. So that is the function of user program. And then kalau kita tengok daripada B ni, bila user program berjalan, execute, so dia akan mengambil ruang dalam kita punya RAM. Okay,
And then kalau kita tengok C ni device drivers in ROM, user program, operating system. So dalam memory management ni dia boleh berlaku yang mana ada user program dan ada operating system, dan ada juga operating system in ROM. Kadang-kadang operating system tu dia letakkan dalam ROM, random read only memory, dan dalam memory pun ada user program, dan kadang-kadang dia akan letakkan dalam device driver, letak dalam ROM. So jadi semua benda ni ataupun keluasan ataupun ruang dalam kita punya RAM ini digambarkan dalam bentuk kotak-kotak macam ni lah. Okay. Okay, di sini kaedah-kaedah bagaimana kita punya operating system manage file-file ataupun manage program-program untuk diletakkan di tempat-tempat yang tertentu. Kalau kita tengok di sini 0 to 100K to 200K, 400K, ini semua adalah ruang-ruang dalam kita punya memory untuk diisi oleh user program tadi. Okay, jadi yang akan manage ruang-ruang ni adalah kita punya operating system. Adalah kita punya operating system. Okay, so itu dan kalau kita tengok di sini relocation ni kadang-kadang dia akan berlaku pertukaran kawasan, and then pertukaran user program, mana satu yang nak dijalankan. Contoh kita dalam multi-processing dan multi-programming ni, kita run a few user program at one time. So jadi kita punya OS akan manage which user program ataupun application program yang akan dilaksanakan terlebih dahulu, and then which resources yang nak digunakan terlebih dahulu. So semua tu akan di-manage oleh kita punya operating system. Alright, kita ada protection. Each process should be protected against unwanted, unauthorized interference by other processes, whether accidental or intentional. Fortunately, mechanisms that support relocation also form the base for satisfying protection requirements. So jadi kita ada protection apabila satu-satu kawasan itu digunakan ataupun satu-satu program itu sedang berjalan. Of course, OS akan protect proses tersebut daripada berlaku gangguan lah. Kalau tidak, yang lain pun kita punya user program yang lain ataupun application software yang lain pun request untuk gunakan kawasan ataupun gunakan resource yang sama. Jadi akan berlaku pertembungan lah. Sebab tu minggu yang lalu sebelum cuti kita ada belajar tentang deadlock, starvation dan sebagainya. So itu memerlukan satu kita panggil a smart memory management lah untuk address all the issues berkaitan dengan relocation, protection dan sebagainya. Okay. And then kita ada sharing. Sharing ni adalah allow several processes to access the same portion of main memory, very common in many applications. For example, many server threads executing the same service routine. So ini sharing dalam kawasan memory. So OS akan manage bagaimana satu-satu kawasan memory itu boleh di-share. Itu dipanggil sharing. And then logical organization allow separate compilation and runtime resolution of references to provide different access privilege to allow sharing. For example, segmentation. So ini logical organization. Okay, and then physical organization, memory hierarchy or level of memory organization of each of these levels and movement and address translation among the various levels. And overhead should be low. System should be spending not much time compared execution time on the memory management technique. So kita ada requirement. So di antara soalan yang akan saya tanya adalah berkaitan dengan memory management requirement. So ada relocation, ada protection, ada sharing, ada logical organization, ada physical organization, ada overhead. Okay. So this is the requirement lah. So kalau saya akan tanya apakah memory management requirement. So kamu kena state benda ni
dan kena bagi poin-poin yang ada dekat sini lah. Okay. Itu satu. And then kita ada memory management techniques. So memory management technique kita ada tadi requirement. So yang ni dia punya teknik. Okay. Dia ada fixed partitioning, dynamic partitioning, simple paging, simple segmentation, virtual memory with paging, virtual memory segmentation, and then kita ada segmented page virtual memory. Okay. So ini dia panggil memory management technique. So memory management technique ada fixed partition, dynamic partition, simple paging, simple segmentation, virtual memory with paging, virtual memory with segmentation, and segmented page virtual memory ya. Alright, untuk makluman semua juga, cara untuk nak menjawab ni kita, kalau saya minta management teknik, so kamu boleh bagi dia punya, saya tak tanyalah nak minta kamu semua kan, mungkin kamu boleh, saya minta 3 jenis memory management teknik, and then 3 jenis memory management requirement. So kamu kena tahulah untuk state benda ni dan nyatakan sedikit apa yang dimaksudkan dengan fixed partition, dynamic partition dan sebagainya lah. Okay. Alright, and then satu lagi berkaitan dengan virtual memory ya. So virtual memory ni adalah considered a typical large application. There are many components that are mutually exclusive. Example, a unique function selected dependent on user choice. Error routines and exception handlers are very rarely used. Most programs exhibit a slowly changing locality of reference. There are two types of locality, spatial and temporal. Okay. So ini berkaitan dengan virtual memory ya. Virtual memory ada dalam kita punya computer system. Ada dalam kita punya computer system. So ini kalau kita tengok dekat sini kita ada memory management unit. Okay. CPU sense kita ada memory management unit. So kita ada dalam kita punya CPU lah, dalam kita punya CPU. Okay, kita ada memory, kita ada disk controller. So virtual memory ni dia akan membantu main memory untuk menampung keperluan memory ataupun main memory kita, so ataupun physical memory kita. Daripada kalau ada kekurangan dan sebagainya, so virtual memory akan support. Okay. Sebab tu kadang-kadang ke dalam spek komputer kita boleh tengok berapa virtual memory yang dia ada. Okay. So ini dia panggil physical memory address, and then ini dia ada virtual space, virtual page. So jadi the relation between virtual addresses and physical memory address is given by page table. So jadi virtual memory ini dia akan membantu main memory untuk mengadakan ruang-ruang tambahan. Okay, ruang-ruang tambahan jika sekiranya berlaku overflow ataupun berlaku limpahan maklumat yang tak dapat diisi dalam kita punya physical memory. So buat sementara waktu virtual memory akan handle. Okay. So ini adalah kaedah-kaedah algoritma yang digunakan lah. So kita tak pergilah sampai detail ni. So cukup untuk kamu mengetahui lah apa tu virtual memory, and then dia punya types. Kita ada spatial and temporal. Okay. And then kita ada temporal locality and then spatial locality. Addresses that are referenced at some time TS will be accessed in the near future. TS plus delta plus time with high probability. Example, execution in a loop. So ini semua adalah algoritma yang ada dalam virtual memory ya, untuk manage kita punya virtual memory tadi. Okay. Kita ada dekat sini kita ada diagram yang macam ni untuk menunjukkan kaedah macam mana virtual memory tu berlaku lah.
Okay. So untuk test ni kamu kena tahu program local kita punya types of locality ni, spatial and temporal ni. So kita ada dua lah, temporal locality and then spatial locality. So this is a types of virtual memory lah. Okay. So ini dah detail, kita tak pergilah sampai sini. So kita boleh faham bahawa apa virtual memory itu untuk membantu kita punya main memory lah, sebenarnya kita punya main memory, physical memory yang ada lah. Okay. So yang paling penting sini adalah memory requirement. So kita ada relocation, kita ada protection, sharing and local organization, kemudian physical organization and overhead. Itu memory requirement. Memory management requirement. And then kita ada memory management technique. So kita ada fixed partitioning, dynamic partitioning, simple paging. Okay, so ini adalah memory management. So kalau tak ingat, kalau kamu ingat 3 daripada semua ni pun dah okey lah. So boleh explain lah. Okay, itu berkaitan dengan memory management. Ada soalan setakat ni berkaitan dengan memory management? Okey seterusnya saya nak discuss sikit berkaitan dengan kita punya test nanti. So okay, definition untuk tajuk 1, pengenalan lebih kepada definition of operating system. Okay, apa dia punya function lebih kurang kan. And then mungkin sikit berkaitan dengan keperluan untuk kita study operating system. So berkaitan kernel lah, apa kernel punya function dan sebagainya. Okay. And then Linux, apa yang dimasukkan dengan Linux dan apa itu Linux punya kelebihan Linux berbanding dengan Windows. Okay. So ni berkaitan tajuk 1 lah. Tajuk 1 ni berkaitan dengan what is operating system lah. Dia punya definition operating system. And then seterusnya operating system structure. So kita ada multi-programming, okay. Kita ada multitasking. So jadi apa yang dimaksudkan dengan multi-programming, multitasking?
So tadi ada memory management, saya ada di bab 1 dah sebenarnya, tapi saya akan tanya benda-benda yang saya sebut tadi lah. Okay. So ini bab 1, kemudian kita ada bab 2. So mungkin saya akan tanya juga berkaitan dengan resources. Contoh resources yang kita ada, and then function of the resources, kemudian berkaitan dengan kernel, and then juga kernel punya function lah. Okay, scheduler, kemudian booting process. So booting process, apa yang berlaku dalam booting process, dia punya step-step dia lah. And then berkaitan dengan BIOS. Sikit soalan berkaitan dengan BIOS. And then berkaitan dengan user interface, ada 2 jenis user interface. Kita ada command line dan kita ada graphical user interface. So kamu kena tahulah command line tu apa, GUI tu apa, and then what is the advantage of GUI dengan command line. So history ni tak tanya kot. Okay, types of operating system. Okay, daripada 8 ni mungkin kamu kena list 4. Kamu list lah types of operating system. So bila kamu list 4, so kamu boleh bagi contoh lah. Contoh macam batch operating system. Okay, apa dia? Bagi 1-2 point lah. Okay. Dia ada advantage, dia ada disadvantage lah. Okay, ni untuk bab 1. So untuk bab 3, so kita ada OS function. Kita ada 3, resource allocation, accounting and protection and security. So nanti saya akan minta kamu statekan OS function and then explain lah resource allocation tu apa, accounting tu apa, protection and security tu apa, and then bagi example lah. Okay. Macam dekat dalam motor ni lah ada contoh sikit, and then macam saya banyak explain berkaitan dengan contoh kita gunakan Windows dan sebagainya lah. Okay. Ini bab 3. Bab 4 tentang proses. Tentang proses. So apa itu proses, konsep proses, and then of course state of the process ni lah. Okay, new, running, waiting, ready, terminated. So jadi saya akan minta kamu buat diagram lah, berkaitan dengan state of process state ni. Okay. Dan juga new, contoh the process being created, running instruction. So and then kamu kena bagi example lah apa itu yang disebut dengan proses. Contoh macam kita sedang
run kita punya word processor, Excel, PowerPoint dan sebagainya. So that is contoh yang kita boleh bagilah. And then of course PCB, apa yang ada dalam PCB lah. Okay. Itu berkaitan dengan proses. Okay, and then scheduling Scheduling lebih kepada jenis-jenis scheduling yang kita adalah first come first serve. Okay, kita ada apa lagi? Shortest job first. Okay. Ada dua tu lah. So jadi mungkin saya minta kamu statekan dua tu lah. Kita ada round robin, kita ada juga. Okay, itu untuk proses. And then kita ada deadlock dan starvation. Okay, kita ada deadlock dan starvation. Apa itu deadlock dan apa itu starvation. And then mungkin saya akan minta kamu bagi different lah between deadlock and starvation. So ini dia punya lebih kurang lah. Mungkin 1, 2 ataupun 3 lah different between deadlock and starvation. Okay. So test berapa soalan apa semua sekali nanti saya akan maklum dalam Telegram lah. Alright. And then last sekali berkaitan dengan tajuk malam ni lah, berkaitan dengan memory management. So yang saya sebutkan tadi, yang paling penting kita ada memory requirement dengan memory techniques. Dua benda tu yang akan saya tanya lah. Okay, so far ada soalan kaitan dengan tajuk ni ataupun tajuk lain ataupun test sebelum kita tamatkan sesi? Ada soalan? Ada Okay, so minggu depan kita akan kita akan test. Kemudian kalau ada apa-apa soalan boleh tanya on Telegram dan sebagainya. Kemudian untuk lab kamu boleh continue lah yang hari itu. Dan minggu depan juga saya akan bagi untuk mini project punya assignment ataupun tajuk, yang mana mini project ni kita boleh buat by group juga. So actually mini project ni adalah extension ataupun upgrade daripada apa yang kamu buat assignment ataupun lab yang untuk kali ni lah. Okay, kita akan buat lagi banyak lagi, kita jadikan satu application nanti. Okay, so nanti saya akan explain lagi detail lah. Baik, kalau tak ada persoalan, kita sudahi di sini dulu kita punya discussion ataupun lecture pada malam ni. So terima kasih semua, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, sir. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. Terima kasih, sir. Thank you. Thank you, sir. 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 Terima kasih, sir.